Mizoramni Bru bosongni lukurokno kendro haphangni phaisingtwi hasteo resettlement manmani yagulobo borokno kebengwi khorang tisanai lukurokno dati khlai methebwi Bru bosongni jwngjal supungnani bagwi haphangni thani sanmung sanlai kokthum pandao achukha Young Bru Association. Borokni sanmungrok wngkha Jompuini Mizo Convention tei Kanchanpurni Nagorik Suraksha Monchorok corona bemar choprobwi tongmani jora hamyao haphangni saklaijak lockdown tei bemar katiwi tongnani awaimungrokno jai khlaiwi Bru bosongni resettlement no kasumani, Brurokni patta jagano yaphao chobwi tonmani, abono karwibo Jompui Hillni Bru bosongni lukurokno mungsa singyawi Mizorok agreement paper rogo borokni signature nawi tongmarokno dati dati khlai methebwi jai khlai rwnani bagwi haste haphangni thani sanmung sanlaikha Youth Bru Motha. Chakma Hoda bo Bru resettlement no twi kokthum panda khlai thani logi rwkha Bru Mothani adongrokno. Tini o chwng on behalf of YBA ni wngye keha press meet khelaimi. Tini 7 tarik June 2020. Chwng press meet khemoni karon khe thangnai 16 tarik January 2020 o Kendriya Sorkar, Rajya Sorkar, Mizoram Sorkar, akhe IDP ni leader four corner agreement khemoni motabek je government rok jaga nehmani verification kheni thangthio Kanchanpur sub division ni bisingo unregistered duita songothon, jothakrome Mizo Convention of Jampui Hill akhe Nagorik Suraksha Moncho of Kanchanpur, bo kenwi songothon rok je oitihasik Bharat Sorkar siddhanto khemoni abono oppose kheye chini Bru settlement no objection khemoni bagwi chwng strongly condemn kheyo. Akhe chwng bo COVID-19 corona virus ni pandemic ni jorao jeta ain kanun kheyamon no bongo kheye, violence kheye, borok public gathering kheye, bangma jagao government ni protinidhi rok jaga no verification kheni thangthio objection khenai rok no government oti sottor action kheni wngtho hiye chwng YBA ni ongye akhe Tripura ni sunagorik hisabe o dabi khephio, akhe tre moha Jampui Hill ni Mizo Convention rok chini bishesh kore Jampui Hill o bosbas khenai rokno by forcefully babe signature collection kheye je borok bai ekmot kheye objection khethio dol bol hiye kheni naimorokno government obilombe action lani wngtho. Aboni khe chini kisu patta holder, bishesh kore Salenta, akhe Kangrai, akhe Bagan para bo tinta parao Mizo duskriti rok tongor emergency banaye abo Bru patta holder rokno dokhol kheye bibhinno babe borok gundami kheye phunukye abo chini Bru ni jaga rokno occupied khemo government short time ni bisingo abo solution kherini wngtho. Ari akhe chwng YBA akhe Tripurasa rok joto chwng sring sring khe tongya wngnai, bwskango ain ni lamao chwng step lanai hiye dabi tongphio. Sobsese ang saninai Chief Minister of Mizoram bung je chini priyo Mukhyamantri Biplab Kumar jino jebabe letter issue kheye Jampui Hill ni surrounding o je Bru resettlement ta khedi hiye chithi issue khemo abono chwng strongly babe chwng condemn kheyo. Chini Tripura rajyoni Mukhyamantri bung bro toinai, bro toiya, kma jorao activities khenai abo bini kaham khiye bini knowledge o tongo. Abo je Mizoram ni Mukhyamantri bo Aizawl o tongye chini Tripura rajyo no monitoring khenmani bini kuno odhikar kwrwi. Chini Tripura ni priyo Mukhyamantri, chini Tripura ni je samung tangnaima karjokolap bung kheye thanai, bini uskani mulok no kokhono kornopat kheya wngnai hiye chwng tabuk jora bo asabadi. Aboni bagwi chwng boni loge loge sani chwngo chini Maharaja Pradyut Kishore no akhe bigoto koyek din ni bisingo Chakma rokni charta songothon je Reang Bru resettlement no je support kheye chini bagwi je press meet khemon bagwi osongkho dhonnobad, bishesh kore chini Uday Jyoti Chakma babu, wngkhe joto Tripurasa rokno chwng appeal khenai je bo Bru resettlement khetio biskango ekdom pala khiye, kanda se kanda mila ke, ekkattha khiye moidano phaiye, government ni, kendriyo sorkar ni je siddhanto no successful khiye, khiyanimani bagwi joto egiye phaidi hiye kabawi no.